Coco'i werekkadanna taro adana toriolota nennia panritata, sisekke-sekke'na atae iyanaritu irampe asenna surona Allah Ta'ala na de' nabaliwi salawa. Tennia to masekke yello aga-aganna na de' nabberang, tennia. Tapi sisekke-sekke'na tau irampe asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na de' ribali nasaba salawa. Iyatu to masekke itu. De' nanre modala, tapi runtu suruga. Coba Pak Bu, siaga egana parentana Puang Allah Ta'ala. Jana to mabela marekeng, syariatna bawang agamata, syariat agama kita, parentana sempajangnge, puasae, hajjie, sekke'e, parentana maneng pole ri Puang Allah Ta'ala. Tania Nabitta parentana, Puang Allah Ta'ala. Tapi puraga Puang Allah Ta'ala massempajang? Parentana haji, puraga Puang Allah Ta'ala menre tanah Mekah? Belum ada ayatnya, hadisnya mengatakan Allah naik tanah suci. De'pa gaga. Parentana sekke'e, ada nggak hadisnya? Hadisna, ayatna makkeda Puang Allah Ta'ala pesu sekke. De'gaga. Parentana puasae, engkaga ayatna, hadisna Puang Allah Ta'ala mappuasa ko Ramalangi? De'gaga. Tapi parentana salawa'e, ada dalilnya. Puang Allah Ta'ala yolo massalawa, nappa nasuroki massalawa. Innallaha wa malaikatahu, aganna, yusalluna 'alan nabi. Sambungannya apa? Ya ayyuhalladzina amanu. Sitongeng-tongenna Puang Allahu Ta'ala nennia malaika-malaikana massalawa ri Nabie. Sambunganna, sininna to mateppe'e. Jadi itu massalawa to mateppe', Pak. Narekko de' nulle massalawa to makurang teppe'na. Manengka Ustaz, aya'e makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu." Allah tidak mengatakan, "Ya ayyuhan nas sallu," tidak. "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna to mateppe'e, sallu. Pada assalawakko. Narekko matana lila tabbaliwi salawa'i, rekengngi teppetta makkeda manipi itu. Nabiasa mawataki maggosip, matana lilata massalawa. Maggosipki lolongekki naraka, massalawaki lolongekki suruga, tapi ipitte mupi naraka. Bagaimana, Bu? Salah atau betul? Nah, makurang mappebali. Onde riolo ulle punna palebbangi gurutta masalah-masalah tentang kematian. Malam ini saya hanya menambah, de'ga niakku melo mappaguru, tapi melo mapparengngerang. Nasaba yasengnge apparengngerangeng tidak mengenal usia, tempat, dan ras. Narekko mappagguruki engka pa undang-undangna, matanrepi paddissengengnge, malamupi pahangnge, paisseppi ritongengnge, nappi wedding, iya de'pa urapi. Jadi tettongekku ri palamu Nabitta maneng, melo mapparengngerang. Samagai, narekko tennia pada idi selleng siparengngerangi, niga pale elo parengngerangi. Masalah kematian, iyatu amatengnge, de'na je'na wedding makkeda icaritangekki. De'na pada puasae, sempajangnge, kenapa? Wassele'na de'pa nengka nita mata. To massempajang ri masigi'e, de'pa gaga pole masigi massempajang, massempajang tahajud di masjid, we, lesu pula-pula makkarung, de'pa gaga. Jadi ko icarita amala-amala suruga-suruga, makurang teppe mopi to yang magai. Kebanyakan manusia, iyami namateppe narekko nagessai kubu kassara'na, narasakangi cigerro'na. Nappi mateppe. Tapi akko makkedani, iniga massempajang tama suruga, makkeda ladang mariolo matu. Kan begitu rumusnya. Makurang teppeki mabbukkue, nappa iya tugasanna, cappu bacani, cappu palani, de'pa terima, makurang teppeki. Makurang teppeki. Tapi kematian beda, Pak Bu, beda. Magai mega nakajajiang, nainappa pura to nita matatta. Buktinya yang mana? Narekko mate, almarhum di mana, di Kemudian dapat? Komai. Akkomai. Ya, berarti nita matawe. Nita. Aga natiwi almarhum, ipacuru ri lalenna tanae. Itu pelajaran. Bola monro. Waramparang monro. Indo ana engka mopi. Iya. Yang kemarin waktu kesehariannya sehat walafiat, sibuk kiri kanan, narekko pura massompa, pura beribadah, sibuk untuk mencarikan nafkah yang halal untuk keluarganya, rela patekko-tekkoi jasmaninna. Bahkan namuni kapang mapeddi ulunna jokka to massappa majjama, tapi mate, maccuega iyaro tau nasapparengnge dalle? Tidak. Dan mereka tidak dikatakan mallepperu. Nasaba memang rumusna de wedding lemme tutu tauwe. Andeka halaya matutu tauwe, ulle kabene maccue ko lakkainna. Rumusna, aga pelajaranna? Makkeda iyatu lino onrong accule-culeng. Iyatu lino, Bu, onrong accule-culeng. Narekko lesuki matu, cicila waju solita, pajegi patterui. Magi rugi-rugi. Olo tapake massidekka ko masigi e, engka suruga taruntu. Ipake waju solita, jokka pengajian, tudaki pengajian, maccarita matokki. Tania paddisseng iruntu lesu, tapi gosip baru. Nah, kira-kira dosa atau pahala? Dosa. Narekko sidekka ko masigi e, dapat yatim piatu, ada pengajian butuh bantuan. Pattamai kuro, 500 rupiah engka tu banyak utang kuburu e, tengabu. 1000 rupiah engka tu liling, tengabu penerang. Ye. Sisogi-sogina tauwe, meskipun pejabat besar mate, depa gaga carita makkeda ipasilemme sibagian senna untuk penerangnya dalam kubur. Ita tu, waktu ni lemma almarhum, degaga listrik koro yawa, degaga spring bedna, otomatis tidak ada penerang. Dan di kubur itu sudah yakin Al-Quran mengatakan semua akan dibangkitkan kembali. Ipatokkoki memang. Narekko mate ni koro yawa, ipatokko memang. Aga gunani patokkoki? Untuk ritanaiki. Ma rabbuka, ma imamuka, itanai manekki. Ustaz, guru bahasa Arab muakka iya. We, namo guru-guru aga ki narekko makurang amalata, tanya timutta mappebali, Bu. Mulut kita dikunci, Pak, igoncingi timutta, maga nagonci Puang Allah Ta'ala, Ustaz? Pabbelleng. Jadi yang bicara apa? Tangan dan kaki. Timue igoncing rape-rape. Makkeda malaika, "Niga puangmu?" Wettunna tuo de nengka najumpa ko masigi e, pekko carana melo misseng puanna. Massempajangngi matu nabbokori kappa ya, pada itu nengka jokka masigi massempajang. Itane niga puangmu? Natauni, puangnge, puangnge. Ipalu-palui, no? Tule tangkis. Napi palu-palu betong geppa jeta, kerapuarni mulindo tawe, no? Palu-palu betong. Tanya palu-palu namungkar. Coba kita bayangkan. Inilah tujuannya takziah sebetulnya. Yang pertama, menghibur orang yang ditinggalkan, yang kena duka, nasaba mabo itu artinya. Iya. Jadi, iroa-roa si perintah Nabitta, narekko engka to saji selletta, rewa ri pammasena keluargana, turungi bolana. Tujuannya apa? Untuk roa-roasiwi sarekkuammeng iyaro kasi atinna iyaro natujue paccoba, weddingngi terobati sedikit demi sedikit. Iya. Yang kedua, tujuannya takziah untuk mengingatkan. Aga yengngerang, Ustaz? Yengngerangngi makkeda, oh, idi baja sangadi pada tokki matu almarhum. Egana titelta, pokoknya profesor aga engka manenni, SPDI, SHI, MHI, mega ladde'ni, S tontong, S teler nala maneng. Mate matu sidi batitelna. Almarhum atau almarhumah. Almarhum, almarhumah. Jadi, aga kira-kira melo yabboro-boroang? Aga melo yattempo-tempoang? Pada-pada matu ku ilemmeki, mesang mani bawang tettong. Mesang mani. Cuma kadang kita salah dalam memahami. Kadang iyaro ade'e ipattama ko syaria'e. Ogie mabiasa iyaro matu ade'e matu napancaji syaria'e, gangkanna matu pemmali mancaji harangngi. Banyak, apalagi ko amatengengngi, mega ladde. Biasa maggere manu ni ko yolona abbule-bulerengnge. Biasa yakka patang, yakka tu bekka tellu yolo to matewe narekko meloki mule. Koe mapperi-peri topi maggere manu yolona pabbule. Nisseng tau yule mataneng-taneng maggere manu si. Andaikan gabusi tiwi, de matana mo onta lo mugere jadi moto tau yule, tau matane. Tujuanna aga naseng wedding amne dega maccinro le monri. Awe, nasoko malaikatul maut manu. Sempona passogona. Namopa tedong 12 gere narekko narapi ajjalenna benena La Betto. Tennia manu e pallawa ajjaleng, tennia. Bahkan yang lebih sadis, engka seddi pemahaman ero, purani matu ipaccingiwi i lapong to mate, ipattama calorinna kuburue, meloni timpungi, pole si maggere, teppa si manu pura gere, pura si to matewe. Nauzubillah min zalik. Majemma si pena. Makkeda agai, wedding amani gere naseng de mulai pe munrinna. Awe manu musogokeng malaika'e na cicawaiki. Degaga dallilena, degaga dallilena, degaga dallilena. Itu apa kampung tadi, maggere-gere makkoro. Tujuanna neneta riolo perlu pada paham. Iyaro idi Ogie, mabessa na malomo mabbere. Narekko menreki ri bolana Ogie, Ogi mo tenreki, suku lain juga begitu, suku lain juga begitu. Narekko menreki ri bolana, agi-agi ko tu pasti natuanaki. Narekko de pale gawe pelana, wai putih yang nalekki tu, magai, mawerre memangi, mawaraja werre itu neneta ini. Dan itulah yang terjadi. Matei, iyaro tujuanna nagere ro manu'e untuk pabbule'e. Nagere mate ro manu'e, pura te mabbule, nanasu manu'e napanrei pabbule'e. Idi paddi monri accoeri karamekengngi. Meloki sogo malaika'e, yale pattolak bala. Tu pattolak bala. Tujuanna rigere ko kuburu, Ustaz, aga tosi? Iyaro tujuanna untuk pake kuburu'e. Tania untuk to mati teppa pi makkoro poconna. Majeng-majemmengngi. Nah, tapahang, Ibu. Jadi kacecce pemeng, gere-gere. Iyatu, makkukue nasaba engka riaseng beppa. Namo beppa meti pake kuburu'e koro nanre, rinung. Kan jadi. Ini yang pertama. Napattamai ade'e ri lalenna syaria'e. Pemmali gare, narekko de, pemmali gare, pemmali gare. Narekko pemmali, mitau ladde, makkedaki matu harang, naseng cedde mua. Iya ga tu? Manessa-nessani, harangi botolo'e. Maksudnya botolo kecap, botolo cap merek-merek Dandy Star, Bebon Star, PT-PT Star. Ini mani bawa topi miri, topi tongkang, ini mani patujui. Yang penting mappamaboi. Harangi, naseng cedde mo, Ustaz, pabbura gare. Aro. Harangi yanre telo pance'e. Naseng cedde mo, Ustaz, pabbura. Aro. Ko harangi podangi naseng cedde mua. Tapi ko pemmali, namu cedde cako cobai pemmali. Pemmali ki tudang yang kalungeng, weh, siap tudang yang kalungeng. Aggurunna to riolota naccaki tudang yang kalungeng supaya dena bettuang kalungengnge. Tennia makkeda lasa. Niniga naseng moppang masiga mate indona. Ringerang moppang ya. Weh, poji riolo menonton moppang, iko moppang nengka neneta labo ya, aja moppang mate indomu. Toko setang itu langsung tudang. Ternyata ditelusuri, narekko moppaki iya jantungnge, jantung biasa, detakna jantungnge sangat luar biasa, mage, Pak, tattenrei. Itu mempengaruhi. De'na mate itu ya, apa hubunganna moppata sibawa indota? Kecuali ko indota yoppangi tenre, wedding sesak napas na mate, itu wedding cocok. Apa ini mau mau pecah laleta? Iro to riolota, de'na matanre sikolana, tapi makessing bahasana. Narekko engka anak dara, tette seppupi dua naseng noto, lato-lato tawana. Pangajana makkeda aja mu matinro ele, magai lama dallemu oleh magguru massappa. Niga nabbante malu berias pas naseng arrewepi moto, kalau moto tawaku, memang nacukup. Pangaja alusu napake, alusu napake. Jadi, aja lalo nengka campur aduk i iyaro ade'e muttama ri syaria'e. Adat tetap adat, syariat tetap syariat. Narekko sisalai syariat sibawa ade'e, teppei ade'e, pattuju syaria'e. Aja tabale'i, narekko sisalai sibawa adat sibawa syariat, teppe syariat, salah itu. Syariat itu adalah meter. Metere. Narekko metere iteppe marukkuru ajuki, de nasilempu-lempu ajutta itu, mage metere tateppe. Tapi narekko ajutta tateppe, tacceri meterena, insya Allah sama rata iyatu ajutta. Makkutu agama. Sena ada yang ke dipalebbi Puang Allah Ta'ala. Seddi ayat maponco melo rampengekki, nabiasa tangkalinga, nabiasa tabaca kapang, ulle tapala topa. Quran surah Al-Baqarah surah kedua, juz kedua, ayat 154, halaman 24, bagian kiri yase ladde imunru, biasanya saya kulu. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya, walakin la tash'urun. Sambunganna ayatna, sikenna makkukkue, yawana lettu ri. Aga lisanna ayatna Puang Allah Ta'ala, aja muasengngi mate to engkai napalauwi sunge'na, napalauwi waramparana, ponco'na ada berjuang di jalan Allah. Nasaba mate, bal ahya, tuo itu. To massappa dalle hallala na karena keluargana, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu adalah pejuang. Guru-guru pengaji, pejuang. Guru-guru di sekolah, ikhlas mengajar karena Allah, pejuang. Jadi narekko engka maki, Pak, ikhlas sapparengngi dalle hallala makkunretta di sekolata, yakin dan percaya, narekko jokkaki yakka ajeta salai bolae, barakka'na Puang Allah Ta'ala talolongeng, engka kiri apa longetta, insya Allah pammasena Puang Allah Ta'ala talolongeng. Mateppe pikir. Kemudian dalle hallala topa, narekko hallulu salai. Iya. Nah, ini purane tujuatta ero. Makkunrai berjuang mengajarkan anak-anaknya, tujuatta itu. Aggurung almarhum. Aga natiwi messu mita tajang biasa, aga natiwi muttama ri lalenna tanae. Iya tomi tu nakkeguna waramparatta, Pak, narekko kamu pese lima. Kamu pese lima. Oto solita matu akko melo pale palurengekki matu anatta. Paling gangka mese kuburue. Akko maciddi anatta palurengekki aja lureng nyambo jadi. Aga matu makarama-karama bakko toi. Terpaksa tu yuli ambulans ki. Monro bakko to ko bola. Depa ilemmeki, metau memang ni anatta mitaki. Pergi palu bapana mau dikubur, tagu kama pocong. Anatta, tanya tolai. Kita berkeringat, kita tipusaki sapparengngi dalle hallala essoani pikkirikeng aga sialengngi baja untuk pada-pada natoleng. Tapi sisenna idokkoki, meloni ilemme, metona tamadeppe. Purani ilemme matu lette kamara maneng, nanai maneng, metau yang kesetana bapa ko kamarae. Aro. Aku rupa appikkirikeng. Makana tu makkeda agamata, beda to mannawa-nawai naiya to mappikkiri'e. Naiya to mannawa-nawai pusa tangnga i cappa'na. Naiya to mappikkiri'e engkai koritu cawa cabberu i gangkanna. Sisala tu, tasengamani le tamappikkiri mannawa-nawa mi pale. Tudang, bennengngi engka kappala luttuku. Aga najama? Awe, jokka paggalung. Melo melli kappala luttu. Melli ko kappala luttu, mutaro. Dega bandara ri kampong. Mannawa-nawa senna. Malampe nawa-nawa tau saju cappa'na. Tapi malampe pikkiri, insya Allah naruntu iyatu aga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mala napikkiriki. Aga walong baja wedding aman upake makkasiwiang. De nacaki sogi agamata, de nacaki. Malah nasuruki bangkit, bangkit. Nancangi agamata to monro berpangku tangan. Tapi nasuruki agamata, aja mupataneki linomu, muringengi akhiratmu. Ya. Engka tau lino tongeng bawang. Nallupaiwi kamponna, naiya linoe tanya kampotta. Makanya kalau orang mati dikatakan berpulang ke rahmatullah. Itu berpulang ke rahmatullah mate, lesu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, lesu ri kamponna. Jaddidis safina naseng anre gurutta Imam Al-Ghazali. Fa innal bahra amiq. Pangajaiwi lopimmu nasaba tasi temmaka tuluanna melo iola. Agaro lopitta, lopi iyanaritu teppe'e. Mabiasa tau, apalagi zaman sekarang, mompe dompetna manipi teppe'na. Itu bembe kejadian. Narekko jokka ri pasae 100 mi sebbu di napaccue masara ladde. Wih, kasihan banda kena. Tapi narekko bangi toko masigi, cawa-cawa ri bolana de jokka masigi. De nasedding makkeda iya tu teppe'ta makkukkue manipi. Duita monro ko lino. Matu koro tamani ko kuburu'e amala'e mani. Ibaratkan kehidupan kita, seddi keluarga, engka burane tellu anakna. Iya anak pertamae namanja-manja, manja-manja. Anak kedua lebbipi manjana. Anak ketiga de' nengka najampangi. De' nengka najampangi. Pokokna yellinga waju baru anak pertama, anak kedua, anak ketiga cakar. Iya, cakarung. Yellingangi matu motoro anak pertama, anak kedua, sepeda anak ketiga. Yellingang matu oto anak pertama, anak kedua, yellingangi motor bekas anak ketiga. Honda topa, Honda riolo. Seddi mi stangka kinna, mate topa setar tanganna. Jadi itu dui pa narekko melo meru. Sisenna matu malasai, malasa lapong ambo, seddi mi bertahan, anak ketiga. Magai jokka mamoto-moto anak pertama, anak kedua. Jokka berpoya-poya. Nasaba anak ketellu motoro, motoro capu-capu melliangi, monro bola murusu bapakna. Tapi aga tona melo murusukaki, de' gaga duina, de' gaga waramparanna, motoro keddo-keddo ulu bayalengi. Begitulah kita. Keluarga, tahta dan jabatan, anatta maneng. Tapi engka anatta seddi de' nengka turusui, aga amala'ta. Ye amala'e sampingang. Makkeda agamata, iman kepada Allah sesuai dengan kesanggupan. Itu si di makkukkue ibayai, iman kepada Allah sesuai dengan kemauan. Iya pasti jangan rekko meloki. Loki pada mabbere jama melo pakasi. Iya. Tapi ko urusan lino, kalamanna bosi-bosi na dulu makkeda, "Weh, cappu amani, cappu amani." Iya. Tapi ko akhirat, matupi nappa mekkameng tauwe. Matupi loromui. Matupi depa napura jama-jamangnge. Anak ketiga, anak tiri, Pak, anak ketiga. Tapi anak pertama, anak kedua, manja-manja. Makkuni de. Padahal matu ko tama di kuburu, yang meladeni kita adalah amal ibadah kita. Amal ibadah kita. Mapella di kuburu, mapella ka Puang, engka appalanna sempajatta mancaji ase. Kesepian ka Puang, engka appalanna sempajatta, appalanna baca Quranta mancaji tau. Akko de' tamateppe, mateni yolo, narekko de' gaga silongiki, enre maki mappisempemeng. Nah, alle Ustaz. Aga boloki cobai. Nah. Tuh, pakamasi makurang teppeki. Akorangnge puadai. Akorangnge. Ayat 155. Masih surah Al-Baqarah, surah kedua, gesona saya puluh bahasa Ogina. Halaman 24. "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin." Disambung ayat ke-156, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Disambung si ayatna pemeng. Aga sambunganna? "Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun." Iyemi ayat e narekko ipahammi je matinulu maki bacai akorangnge, tania mabbaca status bawang ku Facebook e, insya Allah matedde teppe e. Emi pacauka narekko matinuluki muka HP ta Facebook lise'na tania Korang. Kena kapang? De'to gaga. Ona kena manekki, alhamdulillah. De'to tu rogi-rogi mabela pole ku lettu kue massinggung e. Iya. Nigi-nigi naseng makkeda Puang Allah Ta'ala, pada icoba ko tu matu nasaba aga, nasaba alupureng, ametaureng, kekurangan makanan, kesehatan terganggu, pada-pada manengnge, engka COVID. Iya. Tapi aga naseng Puang Allah Ta'ala, ritujunna to sabbarae, de' nasibu, de' napappa naseng to wajoe, de' namaseleng, magai nasaba napahang alena pole maneng ko Puang Allah Ta'ala. Narekko sabbaraki naseng Puang Allah Ta'ala, aga sambunganna ayatna, engka koro tu najellorekki hidayah, napitaki pajjelloreng solusi, napitaki laleng malempu, penerang, macakka atitta. Nasaba magi iya to sabbarae, innallaha ma'as sabirin, sibawa Puang Allah Ta'ala. Jancinna Puang Allah Ta'ala. Jadi alena paddimonri salaiye, sabbaraki. Yaseng itu ipuji almarhum, Pak, lebih napuji itu Puang Allah Ta'ala. Modani ni Puang Allah Ta'ala. Modani riatanna. Nasaba alusu i Puang Allah Ta'ala, maka alusunna tomi nala. Tapi nala alusue otomatis dena nakedo-kedo ya kassarae. Nasaba iya pakedo kassarae alusue mitu. Alusue mi. Narekko dena gaga alusue, to mate ni itu. To mate. Moddani Puang Allah Ta'ala, otomatis nalai alusuna. Alusuna almarhum lesu mai, moddani na. Yang kemudian yang kedua, paddimunri, pasabbara atitta, patennang atitta makkeda te, makessini onronna almarhum. De isseng idi makkukue bae, paccaramai makkoto, tegi monro mate. Okkogi pallawangenna bitarae, okkogi tanae, yarega ko tasi'e. Dena missengngi, nia kira-kira missengngi mate kue. Itu gaga. Iya matu ustaz, ko kaya sena kasoroe mate, manyameng tu. Dena missengngi. Almarhum manessani. Oh, ko monro matewe purani ilemme, berarti radde itu. Yang perlu dipikirkan sekarang adalah idi paddimonri. Magani tu amalae, engka naga tu wedding ipangolo ko Puangnge. Magani tu sempajangnge, de tu gana mata garegge, sippo-sippo. Biasa tu, apalagi ko makkunrai memeng ni masoli make up na nasuruga. Alhamdulillah, de nassempajang, de najjenne, narekko pura ma make up. La haula wala quwwata illa billah. Puang Haji, tamani loro, tojokeng masigi yo naseddi, peje na melo mapparola botting ero e. Makkeda de ajjenne memeng ni, makkeda wisseng magi paddaku ye silapi e, 75 sekku silapi, pau na tellu lapi. Aro? Puang Haji, tamani assara, makkeda matupi. Talekkana botting yolo roe. Missama kondekku 300 sebbu, kondekna bawang. Soli kondekna suruga. Pole topa tana Mekka. Ko jokka botting napitangi bondi yolona. Tongka songkona mompo poninna. Betul banget. Weh. Napitang poni pirang-piranna. Tattokka songko ajinna. Makkeda to riolota, tennia aji, Puang Aju. Tisseng tu makkunrai, silampa gemmetta iya tu mappacallangi buraneta. Passempajang buraneku, Ustaz, pattahajju, pas puasa sunna, tapi engkaki appita-pitangi nanro aleta, iyanatu mappabali bongkangangi buraneta. Mate, Ustaz, namoni mate, Ustaz, tukkunero mate ni tanai. Maga itu anakmi monri, pagguru mangaji, sisenna rewengi ko lino, jokka jalan-jalan sore, moppo puppana panu-panu, icalla buranena yawa. Gede puppui. Jatta cawa, Bu, atau-atau kai. Anennengi buraneta, anennengi. Narekko engka burane manenna ri agama napoji mi itu pera-pera madeceng. Iya. Tapakessingi piarana. Narekko engka burane maringeng lima ko agamae, agama moa, tapakessingi piarana, melo tu mio kita masuruga sibawa. Tapi narekko engka burane jokka-jokka de jampangki idi mato ko tu ai. Pangajari makkeda, "Pakna, loko melo tattama suruga to ranaka." Iya. Makanya ini, Pak, oh, Pak, itu tempat tidur. Pakessingi, Pak, aggurungnge. Namoni makkataro uttuta, bella linrota nataro suju, sempajang sunna wajib, narekko dena makessi paddimonritta isalai, depa tu gaga suruga tawata. Loni tama suruga makkue nagettekki pitu, "Bos, bos, bos, tarai lo." Makasi, "Anakmu garo yase?" Kada, "Anakku." "Mai jadi semangaji, de metu nengko pagguru mangaji, tarai lo tama naraka yolo cala-cala cedde." Pura si cala-cala untuk anakna, lo sittama pemeng. Makasi mugettekka, tarai lo, kerore. "Benemu garo yase?" "Beneku." "Aro, aro, macella mabbara pappittuanna mompo luanna jokka-jokka. Benemu ga?" "Beneku." "De metu nengko pagguru, de nengka tama sirnaka yolo." Maga. Jadi makkeda kasi, Bu. Lesu ni pengajari aleta. Bukti kasih sayang kita kepada suami ialah menjaga hak milik suami. Menjaga hak milik suami. Maka wajib dia menjaga hak milik suaminya. Anakna buranena didik ko agamai. Pagguru mengaji, pattama pa sikola-sikola agamai, wedding amani engka naruntu appalana bapakna yawa. Idi makkunraie, jagaiwi aleta. Sampo memang ni aleta, aja mo terpal tapake mabbaju, ye, baju mua, ye. Yang penting mo de nompo ero de onjo napitang. Magai anennengi buraneta. Agguruki ri almarhum. De'gaga wennang sikalica natima sidekkanya. De'gaga. Lola ri lino, engka waramparang, pole pega, pole ko Puang Allah Ta'ala. Ipasulu ri tanae, monro waramparangnge, labo watakkalewe. Biasa tu engka tareka makkeda aga ricalla aga buru, ya makkeda apa? Makkeda pe, aga tela massempajang, aga tela mappuasa, aga nacalla aga buru. Ini yaseng tareka cappa otti, natompoki lasa kunru, sideppe lasa kuntu, iya nassempajang. Aga icalla aga buru. Memang narekko pakkita mata ulu iye buru e, lanro ale, kasara e. Muka ibu yang cantik-cantik semua, yang ganteng-ganteng semua, nanti ku kuburu matu tawana ule e. Tawana ule e. Iya makkette-kette rupanna ngarangi tawana tu ule e. Iya mancung-mancung inge'na matu. Dena pada iya me, mana dia tawana ule e. Jadi cocok itu makkeda aga buru aga icalla, narekko pakkita mata kuttu. Tapi narekko meloki mabbicara hakiki, aga buru, aga icalla, aga buru, tubuh kasara buru, aga icalla, alusu icalla. Narekko de tamateppe mate ki baja. Iya. Alusu icalla. Alusu icalla nasaba magi alena tomi mappirasa. Dia yang mencuri, makkeda limakku nasa Ustaz makkeda, memang nasaba engka pangolli'na pole ri atie. Mabbici atie, alanu nayanu, nagala pikiranna, oh, mappakko matu carana ukada matu ponai, napikkiru lanro alena. Tidak ada dosanya iya lanro alena, degaga dosana tubuh kasarae. Makana buru bawang maceritana, nasaba degaga salanna. Yang salah itu adalah an-nafs, roh. Napi tu makkeda, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. De' nakkeda, e sininna watakkale kassara'e, pada lesuno ri Puang, de', tapi e sininna alusu matennangnge, lesuno ri Puangmu. Coba, alusu matennangnge. Magi namatennang, nasaba makessingngi nawa-nawanna pikkiranna ri Puanna, makessingngi patto'na ri dewatana, matedde'i iyaro teppe'na namuni nakenna bombanna lino pole kiri kanan, de' nengka nakedo. Yaseng maladde bombanna bajoe, bombanna siwa, maladde tu bombanna lino. Narekko degaga lopitta, degaga teppetta, maressaki. Malaikata itu ipakessingi. Alusutta ipakessingi. Pekku cara ipakessingi alusu, Ustaz? Perbanyak zikir kepada Allah. Allah, Allah, Allah. Lo matinro, Allah, Allah, Allah. Iyana najelloe torelota makkeda, macca mate ri munri temmatena. Nasaba iyatu narekko meloki mate, Puang, dettopa nakko mate, iye, dettopa, iye, gurutta mi naseppaui. Yaseng itu maressa narekko ipattuju, pai ko massempajakki, lebbi ressa pi narekko meloki mate. Narekko meloki massempajang maressaki khusyuk, ai lebbi ressa pi tu matu meloki mate. Magi engka manenni ro setangnge makkaturu-turungeng melo papusaki supaya de yaccinrolai to mabbicie, pasadaki, pamadaki. Engka manenni. Engkani baru mante tappana bapak tawena, malupu ladde ko tu kenanre nae ale. Manganga-ngangani to meloe mate. Itempu, tempu-tempu ko naseng tapi aja maccere to mani mappamadangi. Biasa to mappamadang to.